Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Базальтуадзӕн завод нӕ бӕстӕйы лӕппӕрцагӕй бандавдзӕнис ӕви нӕ? Президенты дзуапп комкоммӕ эфиры. Паддзахадон тырыса ӕмӕ нӕ республикӕйы сырӕзты бон цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕнис бӕрӕгбонты цытӕн? Куыд бандӕвта пандемия амалиуӕгадыл, цы фарстытыл ма ӕрдзырдтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ? Базальтуадзӕн завод адӕймаджы ӕнӕниздзинады ӕмӕ экологийӕн зиан хӕссы ӕви нӕ? Ацы фарст стыр резонанс сӕвзӕрын кодта не хсӕнады ӕмӕ уый хынцгӕйӕ дысон комкоммӕ эфиры ацы фарстӕн бӕстон дзуапп радта президент Бибылты Анатоли. Президент Бибылты Анатолий паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» комкоммӕ эфиры лӕмбынӕг дзуапп радта базальтуадзӕн заводы арӕзтады фӕдыл. Базальтон ӕндахуадзын ӕппындӕр ницы тӕссаг у экологийӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Фӕстаг рӕстӕджы ацы куыстуаты арӕзтады фӕдыл активонӕй дзырд цӕуы ӕхсӕнады. Иутӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, завод зианхӕссӕг у экологийӕн ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Я считаю, что я точно так же обеспокоен возможными угрозами, как и любой гражданин Республики Южная Осетия. Соответственно, как президент, у меня больше ответственности насчет этого. И, соответственно, я больше изучил те документы, которые были подготовлены специалистами по данному базальтовому заводу. Поэтому никакой опасности это предприятие не представляет для населения. Уыцы рӕстӕджы та активон куыст цӕуы Присы хъӕумӕ ӕввахс заводы арӕзтадыл. Куыстытӕ райдианы размӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон абарстытӕ ӕмӕ йын специалисттӕ, экологтӕ сарӕзтой бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ирбазальты сӕйраг инженер Хъуылымбегты Знауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон сӕ куысты нӕ пайда кӕндзысты химикон буарадтӕй ӕмӕ алфӕмбылай ӕрдзӕн зиан нӕ хӕсдзысты. Чем вызвана обеспокоенность, скорее всего, людей, это, скорее всего, недостаточной информированностью, то есть само производство такого композитного материала, как базальт, базальтовое волокно, оно имеет два направления. Одно направление, которое развивается в сторону вот таких общеизвестных, допустим, материалов, как утеплители, минеральная вата. Это с высоким содержанием кварца обычно материал, но само производство его принципиально отличается от производства ровинга тем, что там уже применяются процессы не только термической обработки сырья, но еще и химической обработки, в частности, используются формальдегиды, которые по классу опасности относятся ко второму классу опасности. Завод Ирбазальты пайда кӕндзысты ӕрмӕстдӕр хомысыл термикон ӕгъдауӕй бакусыны фӕрӕзтӕй. В технологическом процессе химических производств и компонентов нет. Он представляет из себя термический процесс, значит, мы воздействуем на щебень термический, он приобретает базальтовый щебень, он приобретает текучесть. В результате эта текучесть через филерные питатели образуется нить. Таким образом мы получаем сырье. То есть этот базальтовый ровинг, он служит сырьем для дальнейшей потом композитной обработки. Ныры рӕстӕджы бӕлвырд ӕрцыдысты, уӕлдӕфмӕ цы буарадтӕ хӕццӕ кӕндзысты, уыдон нормӕтӕ. Ӕмӕ специалисттӕн ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон нӕ фӕуӕлдӕр уыдзысты, цас ӕмбӕлы, уымӕй. В зависимости от нагрузки и мощности от 15 до 45 кубов в час сжигается природный газ. Вот выбросы, которые будут от сжигания природного газа, только не будет термических выбросов, потому что мы тепло рекуперируем и обратно направляем в производство. То есть там температура до 1300 градусов, мы ее опускаем до 400, и вот то, что будет выбрасываться, это будут продукты сжигания природного газа. Потому что сам щебень, он инертный материал. И те предельно допустимые концентрации, которые в нашей зоне, в наших климатических условиях, с учетом розы ветров, с учетом состава сырья, не выходят за пределы предельно допустимых концентраций. Я же говорю, он отнесен, вот это производство отнесено к четвертой степени производственной опасности, классу, четвертому классу. То есть их всего 5, и они начинаются в сторону уменьшения ужесточаться. Вот санитарно, они характеризуются именно санитарно-защитными зонами. Бӕлвырдгонд ӕрцыд санитарон хъахъхъӕнӕн зона дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ, уый рауагъдады баззайӕццӕгты центрӕй у 98 метрӕй дарддӕр. Ома заводы территорийӕ ӕддӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма заводы эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы ӕрцӕуа, уӕд ногӕй арӕзт ӕрцӕудзысты баззайӕццӕгты лабораторион абарстытӕ растдӕр ӕмӕ ӕдасдӕр санитарон зона бабӕлвырд кӕныны нысанӕн. Санитарно-защитная зона определяет нормы, в пределах которых не могут находиться жилые и административные здания. То есть они должны быть за территорией этой зоны. При вводе в эксплуатацию, когда уже будут у нас производственные мощности задействованы на заданной мощности, то будет, естественно, определяться уже фактическая зона. Это предусмотрено самой технологией строительства подобных производств, я имею в виду промышленных, любых промышленных производств, по факту должен определить санитарно-защитную зону. Правильно ли она определена проектом, правильно ли она посчитана. Заводы куыстӕн ӕрлӕууӕн нӕй, кусдзӕн ӕппынӕдзухӕй. Райдиан уал фӕнд кӕнынц сӕдӕйӕ 120-ы бӕрц куысты бынӕттӕ байгом кӕнын. Кондады та пайда кӕндзысты бынӕттон хомысӕй, вулканы фӕстиуӕгӕн фӕзынгӕ ӕрдзон базальтӕй. Ныридӕгӕн бӕлвырд у, кӕмӕй къахдзысты, уыцы бынат. Куыстуат Ир-Базальты хъомысад азы мидӕг уыдзӕн 200 тоннӕйы базальтон хахх рауадзын. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Хъомылад ӕмӕ ахуырады гъӕд национ нысан ӕмӕ стратегион хӕс. Ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд ахуыргӕнджыты конференци. Ахуыры фарстыты фӕдыл бакаст ӕрцыдысты докладтӕ. Конференцийы раныхас кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр ӕмӕ банысан кодта ахуыргӕнджыты куысты стыр нысаниуӕг. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци ацы аз уагъд ӕрцыд чысыл ӕндӕр хуызы. Ӕдасдзинады уӕлӕмхас мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн фыццаг рады дзырд цыд ацы азы ногдзинад дистанцион ахуыры фӕдыл. Ахуырад ӕмӕ зонады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ мӕйы фӕлварӕн рӕстӕг систы куыд ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ ныййарджытӕн дӕр. Дистанционная форма обучения, спровоцированная форс-мажорными обстоятельствами вследствие коронавирусной инфекции, несмотря на противоречивые суждения об ее объективности, стали для всех нас опытом, позволившим высветить с неожиданной стороны проблемы в образовании. Показали нашу готовность или неготовность к оперативным решениям, привлекли внимание к профессионализму одних педагогов и обнажили педагогические недоработки других. Речь идет не о технических возможностях осуществления процесса обучения, так как дистанционное образование подразумевает не только доступ к интернету, но и желание педагога, родителей и ученика быть в одном образовательном поле. Формировать облегченные задания, тесты, вопросы, находить возможности доведения до ученика и возможность проверки выполненного задания. И не всегда, как я говорила уже, речь идет об интернете и гаджетах. Я говорю о том командном духе, которым всегда славилась наша республика. Поэтому, пользуясь случаем, позвольте выразить благодарность тем педагогам, которые в ущерб своему здоровью пытались максимально организовать учебный процесс, не позволяя детям отрываться от программы. Ахуыргӕнджыты конференци уагъд ӕрцыд ахӕм номимӕ: хъомылад ӕмӕ ахуырады гъӕд, национ нысан ӕмӕ стратегион хӕс. Йӕ раныхасы ӕрдзырдта бинонты хсӕн хъомыладон куыстыл. Ӕрмӕстдӕр иумиаг архайды фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис ӕмбаргӕ сывӕллон схъомыл кӕнын, кӕцы зондзӕн моралон хъӕзныгдзинадӕн раст аргъ кӕнын. Воспитание должно проходить и осуществляться первым долгом в семье. В школе воспитание носит скорее событийный характер. Несмотря на то, что в каждой школе разработана система воспитательной работы, в некоторых случаях, а в последнее время чаще всего, создается такое впечатление, что исключительно школьные учителя только Только школа и воспитывает детей. А родители намеренно дистанцируются от собственных детей. Несомненно, воспитание, обучение непрерывно связаны, и именно эта связь обеспечивает качественный результат. Традицимӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджыты конференцийы раныхас кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Нӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуы хӕдразмӕ президент банысан кодта ахуыргӕнджыты куысты стыр нысаниуӕг. Уыдон республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты хъомыл кодтой рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмӕ куыстой райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕбонӕн. Раарфӕ кӕнын мӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр. Мӕнӕн дыууӕ ӕртӕ боны фӕстӕ ис бӕрӕгбон. Дӕсмӕ нӕ республикӕйыл ӕмӕ ӕвшы дӕсмӕ сымах куыд ахуыргӕнджытӕ састӕ фыдӕбон кодтат, састых баххуыс кодтат физикон тыхтӕ ӕмӕ моралон тыхтӕ, уый мӕнӕ куыд зӕгъын, фӕчӕгӕнинаг хуыссӕудзӕн. Уый тыххӕй алчидӕр хъуыды кӕны, фестӕг куыд ӕнгӕрзтам нӕ сывӕллӕттӕ арӕх дарӕсы, зымӕгон дарӕсы партатыл куы бадтысты, тыхстысты фыссынӕй дӕр, тыхстысты фӕрсынӕй дӕр, фӕлӕ шас хъарудзинад уыдис нӕ ахуыргӕнджытӕн, шас уарзондзинад уыдис ахуыргӕнӕгы профессимӕ. Ӕмӕ професси нӕ, фӕлӕ фылдӕр вӕййӕм призвание у. Хуыцауӕй дӕтты вӕййӕм ахуыргӕнӕгы професси. Ӕмӕ шас тырнындзинад уыдис нӕ ахуыргӕнджытӕн, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн кӕсын, фыссын базоной, нымайын базоной, ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй скъолайы фӕстӕ Уӕрӕсейы кӕнӕ нӕхимӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонты сӕ ахуырдзинад равдисой, стӕй хуымӕтӕг равдисой нӕ, фӕлӕ стыр ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ног ахуыры азы Ахуырад ӕмӕ зонады министрадмӕ ис бирӕ фӕндтӕ, мадзӕлттӕ, олимпиадӕтӕ ӕмӕ конкурстӕ ауадзыны фӕдыл. Бакӕнын хъӕудзӕн стыр куыст ацӕугӕ ахуыры азы цы ныхдуртӕ сывзӕрд, уыдон аиуварс кӕныны фӕдыл дӕр. Плитяна Чехойты Альдина, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Паддзахадон тырыса ӕмӕ нӕ республикӕйы сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты бон. Ацы бӕрӕгбонтӕм не хсӕнады ис егъау нысаниуӕг ӕмӕ сӕм ӕрвылаз дӕр нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм бындуронӕй. Ацы аз та бӕстӕйы цы кадджын мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны дыууӕ паддзахадон бӕрӕгбон банысан кӕнынмӕ: Паддзахадон тырысайы бон ӕмӕ республикӕйы сырӕзтыл 30 азы сӕххӕсты бонмӕ. Кадджын мадзӕлттӕ райдыдтой 17 сентябры. Мӕ абон горӕты администраци ӕрывнӕлдта Цхинвалы уынгтӕ сфӕлындзынмӕ. Баннертӕ традицимӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадты тырысатӕ рафидауын кӕндзысты горӕты централон хай. Театралон фӕзуаты та ӕрывнӕлдтой трибуна сывӕрынмӕ. Киноконцерты зал Чермен уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын ӕмбырд нӕ бӕстӕйы хицауад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Паддзахадон тырысайы боны ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцӕудзысты уроктӕ, кӕцыты рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕн радзурдзысты ӕртӕхуыз ирон тырысайы историйы фӕдыл. 19 сентябры уагъд ӕрцӕудзӕн президент Бибылты Анатолийы видеоӕрсидт адӕммӕ. 20 сентябры республикӕйы боны та театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад Цхинвалы хӕстон гарнизоны ӕфсӕддон службӕгӕнджыты хайадистӕй. Цытджын маршы фыццаг хатт хайад райсдзысты Абхазы хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр иумиаг ӕфсӕддон командон ахуыргӕнӕндоны курсанттӕ. Уыцы бон ма Национ музейы уагъд ӕрцӕудзӕн поэтикон марафон «Свой слог я посвящаю тебе, моя отчизна». Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ фӕуыдзысты стыр бӕрӕгбонон салютӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Амалиуӕгад ӕмӕ хицауады хсӕн ахастытӕ ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад. Ацы темӕйы фӕдыл медиацентр Иры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Ныхас сӕйраджыдӕр цыд пандемияйы фӕстиуӕгӕн амалиуӕггӕнджытӕ сӕ архайды цы ныхдуртыл сӕмбӕлдысты, стӕй уавӕрӕй рахизыны тыххӕй цы эффективон механизмтӕ хъӕуы саразын. Медиацентр Ир-ы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, кӕцыйы сорганизаци кодта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады хуссарирыстойнаг ӕхсӕнадон организаци «Фарн». Тымбыл фынджы темӕ уӕд амалиуӕгад ӕмӕ хицауады ӕхсӕн кӕрӕдзимӕ ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр фарсты, стӕй анализ арӕзт ӕрцыд пандемияйы рӕстӕджы амалиуӕгады къабазы сывзӕргӕ уавӕрӕн. Дзырд ма цыд, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у нӕ амалиуӕггӕнджытӕ цы проблемӕтыл сӕмбӕлдысты, уыдон бахынцыны фӕдыл, цӕмӕй дарддӕр дӕр ахӕм зиан мауал фӕкӕной ома кризисы рӕстӕджы сӕ куыст ма фесафой. Размӕгонд хъуыдыты нымӕцы уыд паддзахадон органтимӕ ӕмархайдӕн эффективон механизмтӕ саразын, цӕмӕй амалиуӕггӕнджытӕн фадат уа цыбыр рӕстӕгмӕ хицауадмӕ сӕ позицитӕ фӕхӕццӕ кӕнын, карантины рӕстӕджы адӕмӕн лӕггӕдтӕ кӕнын ӕхсӕнадон хӕлцад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, базарады къабӕзты куыст бӕрӕг фӕлӕмӕгъдӕр. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг базайрӕгтӕ республикӕмӕ афоныл ласт кӕй нӕ цӕуынц, уыимӕ. Уый фӕстиуӕгӕн бӕрӕг фӕзынаргъдӕр сты куыд лӕггӕдты, афтӕ продуктты ӕмӕ ӕндӕр базайрӕгты ӕргътӕ дӕр. Для нас самое главное сегодня определиться по тому положению, в каком находится сегодня предпринимательство. В рамках одной организации мы считаем это неправильным. И вот наша цель была в том, чтобы вот пригласить и остальные общественные организации, активных предпринимателей, чтобы мы обсудили и определились. Вот на самом деле мы на месте стоим, назад идем. Мы констатируем факт, что мы сегодня находимся в очень, ну, так сказать, плачевном состоянии. У нас усугубилось положение еще и вот с этим, с вирусом. И если у нас были какие-то успешные предприниматели, сегодня они уже многие на грани разорения. Амалиуӕггӕнджыты Цӕдисы сӕрдар Дзигойты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз хъуыдытӕ чи зоны ӕмӕ бирӕ дӕр сты, фӕлӕ ахсджиаг у национ экономикӕ раразмӕ кӕнынӕн ӕнӕхъӕн концепци бацӕттӕ кӕныныл бакусын. У нас система, она, систему надо менять, а мы систему не в состоянии поменять, потому что система завязана на российской системе власти, на российской системе управления, российской системе экономического развития, то есть экономического неразвития. Пока власти, чиновники финансируются, получают заработную плату от иностранных государств, и они абсолютно независимы от развития национальной экономики, у нас ничего не изменится. Пока мы не увяжем систему зарплат, доходов чиновников и первых лиц от доходов республики, все это будут благими только пожеланиями. Дыгъуызты Виссарион арӕзтадон амалиуӕгадӕй архайы дыууын аст азы эпидемимӕ гуырауӕрдӕм бандӕвта уымӕн дӕр йӕ куыстыл. У нас несколько организаций. Я так думаю, что нам надо объединиться, ребята. Объединиться под одной большой организацией. Я не хочу быть председателем этого союза, допустим, который я возглавляю. Я, пожалуйста, вы молодые. Я с большим удовольствием вам уступлю вот это место. Я просто, если останусь в этом составе, вот так коллегиально, я буду рад. Карантины рӕстӕджы уӕзтӕ ласыны гуырахст фӕкъаддӕр 30%-ы, банысан кодта базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы сӕрдары хӕдивӕг Джыккайты Вахтанг. Пандемияйы уӕззау фӕстиуджытӕ систы экономикон размӕцыд фӕныллӕгдӕр кӕныны аххосаг ӕмӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт дунейы дӕр. Это и в России, и в Америке, и особенно в Китае. Это падение экономического роста произошло везде. И мы должны понимать, что за это время ситуацию, вот ты говоришь, впервые за 28 лет ты, Алфезович тоже тебя поддержал, вы стоите, это, вы не должны это оценивать только как вот правительство ничего не делает. Это не так. Общая ситуация с карантином, она тяжело ударила, ребят, по экономике. Так или иначе, правительство смогло уберечь нас от первой самой тяжелого удара пандемии. Сейчас открыли дорогу, даже если по нам ударит коронавирус, уже есть опыт. Хотя бы в Северной Осетии уже есть целая куча врачей, поликлиник, эти, которые руку набили, уже они знают, уже для них это не такой шок. Нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ фӕнд кӕнынц паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлын ӕмӕ ӕппӕт фарстытыл дӕр иумӕ ӕрдзурын. Оттаты Алена Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы районы Хъурцеуы хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреймӕ, цӕмӕй сын сцалцӕг кӕной сӕ фӕндаг. Коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕджы рывнӕлдтой ацы куыстмӕ ӕмӕ 9 километры фӕндаджы дӕрддзӕг у фӕуынхъус. Куыстуаты хистӕр Цыхуырбаты Тамерлан куыд радзырдта, афтӕмӕй ма сӕм хъӕубӕсты цӕрджытӕ бахатыдысты уынгты хӕрзарӕзтады тыххӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай ма уыдон уӕрӕхдӕр кӕнынц Хъурцеуы кувӕндонмӕ фӕндаг дӕр. Донтобетӕй Хъурцимӕ фӕндаг Шолдарозы арӕзт нӕ уыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аразинаг бынӕттӕ тынг бирӕ уыди. Дӕллаг Хъурцивӕй Уӕллаг Хъурцивмӕ та уыди бынтон ӕвзӕр уавӕры. Мӕ нӕхъӕнӕй арӕзт ссӕуджын ис. Ноджы ма Жоры бынмӕ дӕр фӕндаг баджабӕх кодтам, цӕмӕй уазджытӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, сӕрджытӕн дӕр зындзинад ма уа Жоры бынмӕ куы суой сӕхи фӕзӕхсынмӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны 6, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны 3, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры, сымах та бакӕсут президенты пресс-конференцимӕ фӕлхаттӕй.